Сыктывкарын котыртісны велӧдчысьяслы сиӧм флешмоб. Сійӧ чукӧртіс матӧ 700 мортӧс. Йӧзыс вӧчисны аттьӧ гижӧд. У каждого своя история, свои учителя, свои педагоги. Ми мӧвпыштім татшӧм акция. Тайӧ бур уджас пырӧдчисны челядь, волонтёр, министерство, ведомство петкӧдлысьяс. Тадзи ми кӧсъям аттьӧавны велӧдысьӧс налӧн ёна колана уджысь. Флешмобӧ пырӧдчисны кадет, юнармеец, министерство, ведомствоын зільысьяс, а бӧрас быдӧн вермис сценасянь аттьӧавны педагогъясӧс налӧн ёна колана уджысь.